for the blessing of the Lord. Ilizwi kaNkulunkulu liyacebisa intsikelelo kaThixo akangezelele usizi kulo. It is the will of God uba sisikeleleke sibe nokuphila okungasweliyo. Sikhona bazalwane ngasibuza ubona ukuthi nithakathe kubani uba nirojwe nempilo leyenu. Kungabe obedient to the instructions of God. Hallelujah. Hallelujah. Uniqalekisiwe nilapho ndingafuni khona. Andilifuni niphila siqalekisweni. Ayisise senu isiqalekiso kodwa ngakhupha mnizwi endingazi ukulibuyisela umva. Ubungalaleli yoqalekiswa kuthi Deuteronomy chapter 28 uthi uma ngabe ungagcina imiyalelo you shall be cursed. In a nation when you disobey God you are choosing a curse. Akakwazi ukulibuyisela ilizwi alithethayo. Abantu baqalekisiwe because they choose to disobey God. Ngibekile phambi kokuphila nokufa. Athi ndiyakuncenga ngakhetha ukuphila. Yintoni oyikhethayo? Sikhonani bantwana benkosi? Sikhonani bazalwane? Wena ugcina u100 kanti kumele ungenise endlini. You are attracting a curse. U-attract isigulo. U-attracta bazalwane isiqale bazalwane siyayela sasaqalekiswa. Ungangivumela apostles ke sijongene izinto. Deuteronomy chapter 28 from verse number 1 to 14.